الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Aziya 20 tarík, 3 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán, tamam Rohingya koumor muúntu házir óiyi diyan ekkán hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar jomator fura Rohingya koumor uore ze ekkán hádesa aiccé, yíanor zoriya fura Rohingya koum zaga zaga porecán. Onorá bilkúl porecán noóiba, ar mayus noóiba. Kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar ekkán nezam asé. Allah taala hók jomatoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre emtehán ebtela ókkol goré. Emtehán ebtela kiyólla goré de buli hoilé, Allah taala hók jomatoré kamiyabir rasta dehá dibálla, kamiyabir rasta kúli dibálla buliyóre. Etólla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó hálotor mazé porecán noóiba, bolke onorá Allah taalar becá beci cúkuriya goríba ar dua goríba. Onorá só, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore sahabaye keram ókkol bilkúl mayus noó. Ítara sobor ektiyar goijjé, hímmotoré nohára, sobor edde estekamot ar hímmotor sáte hókkor uore sabet kodom tákiyóre, hókkor hók, dinor hók ar dinor rucni añára foijjonto foóñsaiye sahabaye keram ókkole. Yar baade endilla onorá duniyar mazé mesal só, hókkor jomator boro boro amir ókkol cóhid ónor bawujud yó hókkor jomat komzur noó, bolke agottún aró mozbut óiyore becá beci kamiyabi hásil goijjé de asé, yían onorá zano. Yían yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla buliyóre añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye yar 2-3 bosór age hár saitolla buliyóre hár ekkán usul, hár ekkán nezam, hár ekkán kanun añáralla buliyóre banaiyóre diyé. Etólla buli añára hár ekkán saitor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyore loizaiyum, incáallah, bitaufikillah. Yar baade añí 2 lombóror mazé Bangladecór sórkar loiyóre muháteb. Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, ar hás goríyore doktor janab muhtaram mastor Yunus sáb, añára onorár becá beci tehedilor sáte cúkuriya ada gorí. Kiyólla buli hoilé, onorá añárar besára ar mozlum Rohingya koumor mustakbololla buliyóre fikir goríyore ham goródde etólla. Ar onorá añárar Rohingya koumor mosála de mustakboloré joldittú joldi tahakik goríyore mosálaré asanir sáte hól gorí diba buli acá gorír. Allah taala onoráre toufik douk. Añí eddúre nizor hotáre céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.